Tóile añára aijja zaniyum de, añára ze báiyain de, añára báiyain de ziín tufi tungórer, átiyar tungórer, iínor babote zaniyum añára. বিদেশি শক্তি। কোন বিদেশি শক্তি রাখাইন ইস্যুতে গোপনে জড়িয়ে পড়ছে? কোন বিদেশি শক্তি আরসার হাতে তুলে দিচ্ছে হাঙ্গেরির তৈরি মারাত্মক FEG AMD 65 rifle? Hill ট্র্যাক্টসে আমাদের ফেন্সিং করা উচিত এবং এখানে রোড দিয়ে আমাদের বর্ডার সিকিউরিটি ফোর্সে যাতে কোনো cross border movement যাতে না Boro boro zedún decór maze lorai óiye, lorair maze beci átiyar ibá use goijjé de endilla átiyar. নতুন শক্তি নিয়ে আরসার উত্থান, আরাকানে ভারতের ব্যর্থতা আর বাংলাদেশের সামনে নতুন চ্যালেঞ্জ। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Báiyain, aijja ekkán beci kúcir hóbor loi, beci ar important hóbor loi aiccí báiyain. Tuáñra video ibá farór óile video ibá fura saiyó, ar fottí uggwá báiyainor hañsé video ibá share goríyo. Video r topic óilde kiyán hoilé, zibá niki hédin añárar báiyain de ARSA ókkole zibá mujahidin group asé, tará zibá meeting goijjé, meeting or maze añárar báiyain de ziín niki átiyar dóijje, tarfore matár maze tufi use goijjé, iínor babote hodún hotá hoiyum, kiyólla hoilé iínor babote ducmon ókkole mani hoba hobi gorér, ziín niki añárar Rohingya ókkolore, añárar koumore, ze tará nozor di raikké, mani ze tará añárar maincóre saár, itará hoba hobi gorér de fúna zar ehónor time maze. Kiyólla hoilé itará hoitó sár de ki, ARSA hoó de ibá, mani añára zibá mujahidin group asé, ibá itará noya power, ehón beci powerful loi uçér en hoór, mani itará hás gorí zibá niki Bangladesh asé, añárar decór dhákotti. Bangladecór maze media ókkole hoba hobi gorér de kiyán hoilé, ARSA ókkole zibá tufi tungórer, zibá guli tungórer, iín ehón itará beci powerful ói aiyér, itará ehón beci takot ola ói zargói, mani Bangladecór border loi mani ekkán mosibot foida ór endilla hoitó sár itará. Te ehón Bangladecór border ehón itará tight gorí felibo, security beci gorí felibo, mani manúic aza gorí no fare mani endilla hoitó sár. Te báiyain, añí ekkán hotá hoitó sair de, añára aijja zaniyum de, añára ze báiyain de, añára báiyain de ziín tufi tungórer, átiyar tungórer, iínor babote zaniyum añára. Te añára báiyain de zibá tufi tungórer, tufi ibár maze ziín niki laifol asé, laifol hoó de ibá uggwá beci takotdar, takot átiyar ibá. Te laifol hoó de, laifol hín loi guli maille hoó de guli no gosíbo en hoó de. Mani guli maille matár maze zodi tufi maze guli foijjé hoilé tufi kessú no óibo, mani guli gaa maze no lagibo en hoitó sár de. Te endilla beci takotdar tufi añárar báiyain de ehón tungórer de iín. Tuáñra ere dhákotti dekór, añárar báiyain de ze tufi gín use goré tufi iín. Te iín Bangladecór mani boro boro dec ókkolor maze commando ókkole, commando ran hoilé ziín niki boro official, decór maze official ziín fouj asé, ziín niki emergency honó ekkán mosibotor maze befara fore endilla fouj ókkole use goré de endilla tufi. Te hoilé endilla tufi añárar báiyain dor átor maze dekí baade hodún hodún ducmon ókkolottú, ehón ducmon ókkole yó hoba hobi gorér, beci takot ola, ba malin aner honti itará beci takot ola ói zargói en hoi baade, hás gorí Borma ókkolor, Mog ókkolor channel or maze hoba hobi gorér itará. Te areggwá zibá átiyar, zibá añárar maincé átiyar tungóre átiyar ibá yó, añí átiyar ibár babote fúni baade añí leila gorí saiyí. Leila gorí saiyí de re, añáttu beci kúci laiggé, añí positive hísabe lof faiyí, kiyólla hoilé añárar báiyain de ze átiyar gín tungóre átiyar iín, zedún dece dece, duniyar maze nizor decólla, hókolla lorai goijjé, ar ziín niki añárar maincé zendilla lorai goré, endilla lorai goijjé, boro boro lorair maze átiyar iín, ze añárar báiyain de ze átiyar gín use gorér, ze átiyar nam óilo AMD 65. Átiyar ibá boro boro zedún decór maze lorai óiye, lorair maze beci átiyar ibá use goijjé de endilla uggwá átiyar. Aijja añárar báiyain dor átor maze aiccé hoilé beci kúci lager átiyar iín. Kiyólla hoilé ibá átiyar ibá Afganistanor maze ziín Taliban accíl, Taliban ókkole use goijjé. Allah ye itarare kamiyabi goráiye. Te zibá Vietnam asé, Vietnamor maze yó átiyar iín use goijjé. Ar motto Russia, Russiar maze ehón ehón lorai gorér de, ehón ehón átiyar ibá Russiar maze yó use gorér buli hoór. Te ibá beci boro boro dec ókkole yó use gorér átiyar iín. Te en hoilé aijja endilla boro átiyar ókkol añárar báiyain dor átor maze aiccé de yián fúni baade beci kúci laiggé. Añí etolla hás gorí añí átiyar iín horé bana de hon decót ken, átiyar iín hoddúr powerful de yián saiyum mui. Átiyar ibár maze añárar báiyain de ziín átiyar tungóre átiyar iínor maze 40 cúa, 35 cúa, uore ebbe beci 70 gua, 75 cúa, 75 cúa lóti guli gula golai fare, bec. Yar nise 3500 asé, 4000 asé, tarfore 2500 asé. Endilla bec óile, bec óile 70,500. 70,500 íba endilla lora no, íba eggúa endilla sak, sak íba gólai de diri, íba sam, íba jon gorí de diri. Te hoile beci eggúa powerful átiyar. Te átiyar ín fúni baade añáttu beci kúci laiggé, kiyólla hoile añára báindor átor maze endilla takot aiccé de yián fúni baade beci kúci laiggé añáttu. Átiyar íba banaiyé de 965 or maze átiyar íba process cúru óiye. Te banaiyé óiye de 980 maze átiyar íba banaiyé óiye de, etolla átiyar íba ze time ma process óiye, 965 or maze, etolla háit íba, átiyaror nam óilde 65 laikké de. Te íba óiye de Hungary hoó de dec iánor maze banaiyé de átiyar íba. Te beci boro boro group ókkole decolla hókolla abas tuille de endilla maincé átiyar íba use goijjé, átiyar ín use gorér. Hás gorí Bormar channel or maze yó, Mogor media ókkole yó boyan gorér, howa howi gorér ínor babote. Te arekkán ziba añárar dahótti Bangladec asé, Bangladecor media ókkole howa howi gorér. Te itará hoito sádde ki, añí gura mikká ekkán video aiccé, añára video gán fúni saiyum. Itará howa howi gorér de ki, mani ARSA hoó de íba átiyar, matár tufi, ín ókkol, átiyar ókkol loi mani beci takot ói uçér, mani añárar címa loi, añárar border loi mani uggúa ekká mosibot foida óibo. Itará boro átiyar loi, mani átiyar loi powerful ói zargói, añárar lakkán mosibot foida ór en hoito sádde de, hás gorí. Te añár torfótti hoito sádde ki, itará añárar báiyain, añárar torfótti taralla hono hótara nai. Te tará buzér en hoile, endilla báfer en hoile, yián tarár golti. Añárar torfótti taralla hono mosibot nai, hono giya nai. Añára lorai gorí de, añárar hókolla, añárar decor bútore, añárar decor zalim ókkol loi, zin niki hóraf group asé, Mog bagi ókkol loi añára lorai gorí de, añáralla buli, añárar torfótti taralla hono din hótara nai. Te tará ehón kintu howa howi gorér beci. Ehón añí bari mikká ekkán video gán añára fúni sai Bangladecor channel or maze, hóbor or maze hondilla howa howi gorér de yián. Añára video gán bari gorí ekká gorí fúni sai na. নতুন শক্তিতে বলীয়ান। প্রথমবারের মতো আরসা যোদ্ধাদের দেখা গেল ব্যালিস্টিক হেলমেটে। এই যে দেখুন, এই bullet proof helmet মাথাকে 9 mm বুলেটের হাত থেকে রক্ষা করে। এটি কিন্তু সাধারণ কোনো অস্ত্র নয়, এটি আমাদের দেশে স্পেশাল ফোর্সের ব্যবহৃত অ্যাডভান্স ক্যাটাগরির হেলমেট। প্রশ্ন হলো, এই অ্যাডভান্স সরঞ্জাম তারা কোথায় পেল? এর উত্তর একটাই, বিদেশি শক্তি। কোন বিদেশি শক্তি রাখাইন ইস্যুতে গোপনে জড়িয়ে পড়ছে? কোন বিদেশি শক্তি আরসার হাতে তুলে দিচ্ছে হাঙ্গেরির তৈরি মারাত্মক FEG AMD 65 rifle? এটা কি শুধু রোহিঙ্গা ইস্যু, নাকি আমাদের নিরাপত্তা নিয়ে পর বলেন? আমাদের এন্টায়ার হিল ট্র্যাক্টসে আমাদের ফেন্সিং করা উচিত এবং এখানে রোড দিয়ে আমাদের বর্ডার সিকিউরিটি ফোর্সে যাতে কোনো cross border movement যাতে না হতে পারে, এটা এমন কোনো বিষয় নাই। নতুন শক্তি নিয়ে আরসার উত্থান, আরাকানে ভারতের ব্যর্থতা আর বাংলাদেশের সামনে নতুন চ্যালেঞ্জ। এই পরিস্থিতিতে আপনি কি ভাবছেন? বাংলাদেশ সরকারের কি করা উচিত? আপনার মূল্যবান মতামত। Te báiyain, dekón né, itará beci mani, itará hoito sádde, itará lakkán mosibot foida ór en hoito sár, itará hoódde ki, añárar border loi, añárar címar maze mani endilla itará takot ói zargói, tufi, endilla tufin, tará official mani zin commander ókkol asé, boro boro decor maze, hár ekkán decor maze zin official commando ókkol asé, mani emergency maze use gore de endilla army ókkol. Itará use gore de endilla helmet in, endilla tufi. Ar ARSA ye use gore, ARSA r átor maze asé tufi in. Te átiyar do báiyain, tuáñra hoilam átiyar in beci boro boro group ókkole, boro boro dec ókkole mani átiyar in use goijje de endilla, use gore de endilla hono time or maze yó. Te endilla átiyar zodi añárar báiyaindor átot aiccé hoile itará mani sinta gorer de ki añáralla hono mosibot foida óibo né, endilla báfer de, te tará báfer de yián giya no, tarár gín tará ye báfibo. Te kintu añárar torfótti tarálla honodin muckil nai, mani tarálla honodin mosibot naibo. Te añárattí, ítarattí no yián buzón sa, añára lorai gorí de bana añára zalim ókkol loi, Arkan decor maze añárar hókolla, zin Mog bagi asé, Mog bagi loi lorai gorí, añára Bormar sorkar loi gorí lorai hókolla buli. Te dake bazaror hono decolla hono luksan nai. Te tarattí no yián buzón sa. Te báiyain, aijja e video gán añáttu dekí baade, fúni baade beci kúci laiggé añáttu e video gán. Etolla añí fottíggua báiyainor hañsé e video gán share gorír, e message gán share gorír. Tuáñra video uwá fottí uggwá báiyainor hañsé share goríba, ar tuáñrattú video uwá keén laiggé, gom laiggé né, keén laiggé, tuáñra honó ekkán, tuáñrar opinion tuáñra comment box or mazé zanai faribá. Te ei video uwá tuáñra fottí uggwá báiyainor hañsé share goríba buli añí acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.